Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk tanyong, kiban huköm meu'en latu-latu? Aduh. Oh, that na. Kiban huköm meu'en chè? Artinya meu'en guli, ya. Kiban huköm meu'en latu-latu? Karena jinoe teungoh masa viral latu-latu. Latu-latu nyan bulèh. Putra latu-latu. Punya latu-latu. Ikah na latu-latu. Nah, cinggi, kiban latu-latu? Ci peuleumah bak Biya, Biya na Biya turi. Han kucok keu lôn. Kiban latu-latu nyan, mantong giling ah. Kiban latu-latu? Nyoe putra ka plueng keunoe, ka peuleumah latu-latu. Ikah na latu-latu. Nah. Hai. Ah, namanya kampung nyoe ya pun. Jadi latu-latu nyan ata grek-grek nyan nah. Oh nyan. Jameun teumayak-mayak tanyoe na. Boh pineung, ha. Ha, boh pineung, boh trueng, dia ikat ju ngon buneung, seutop-seutop ju. Ha, dak mantuk lé, dah sampai kumong ke boh trueng. Ha, ya, awak nyoe igoe-igoe patah. Kiban huköm main latu-latu nyan? Permainan itu boleh. Tetapi perjudian yang dilarang. Terjadi taruhan. Berlomba-lomba, ha, dengan aturan tertentu disediakan hadiah oleh orang-orang yang ikut lomba, maka tak boleh. Ha, kai musoh latu-latu. Ha, bèk lé ka khok dan kupeugah huköm. Ha, ka. Jadi, uroe nyoe ka mandum main latu-latu. Na ureueng ulok-ulok, boh u geugantung dua boh geupeugah. Ha, latu-latu made in Aceh geupeugah. Diri permainan, yang namanya permainan melalaikan. Kalau seandainya luput waktu ibadah, melupakan aturan Allah, melupakan perintah Allah, sehingga lalai ata nyan 24 jam. Itulah dunia. Yang hilang dihidupkan, yang hilang dikembalikan. Kalau sudah kembali, menghilang lagi. Itulah dunia. Nyan latu-latu nyan permainan masa Belanda. Permainan masa Jepang. Main kandang. Nyan permainan masa jameun-jameun. Nyoe dua uroe teuk teungku bak sot lom. Hana lé permainan nyang hayeue-hayeue that meunoe meudeh karena dunia itu bosan. Meunyoe sempat dalam bermain tidak hilang akal, maka permainan itu akan membosankan. Yang disayangkan, terkadang-kadang dengan gara-gara permainan terlalu jenuh, terlalu membosankan, menghilangkan akal yang sehat. Nah, nyang pungo, nyan hadir. Pungo nyan le macam. Na pungo, pungo biet-biet, na siteungoh pungo. Ha, igat nyan, pungo sagai, até pakat seumayang, bak pajoh buah na pungo tu. Ha, nyan siteungoh sit. Lalée ngon ata nyan hana meurumpok jak beuet, hana sapeue-sapeue. Hana meurumpok peubuet ibadat. Kalau sudah begitu, itu dilarang. Haram. Nah. Jadi, bék terjadi taruhan. Andai kata na ureuëng peugah perlombaan, geusediakan piala lé sidroe ureuëng. Kameu'en ju latu-latu lé awak kah sampai putôh beuneung, beujipo igoe sineuneng sapo, kubi hadiah 200 ribée sapo. Bék ka éh-éh, soe nyang teungeut hana jadeh na piala. Meujimeu'en teuk dari Maghrib, Maghrib singoh ipiyôh. Tiga ngon latu-latu ruyuh. Geubi péng 200 ribée sapo lé sidroe ureuëng, nyan na hareuem. Meunyo bak aneuk miet. Tetapi melalaikan anak-anak itu sehingga dia itu tidak terarahkan dalam kebaikan, nyan salah ureuëng rayeuk. Nyan huköm nyan teungku tergantung bagaimana arah dalam permainan. Ha. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Peue huköm sembahyang ateueh kurusi sebagaimana yang masyhur bak masjid-masjid? Hai seumayang. Kan ék sah. Pakon man ék tapi han sah? Nyang han sah, ureuëng tiga asé geudong geujak duek ateueh kurusi. Tiga nyan tiga sehat, geungieng na kurusi, bék rugoe geuduek aju. Ha, bahkan geumé kurusi, kurusi sofa i rumoh geuh. Ha, Gobnyan ureueng sehat, nyan jeuet hareuem mantong seumayang. Tapi kurusi nyang geupeuduek di masjid nyan kan geuyue duek ureueng nyang sehat-sehat. Geupeuduek kurusi nyan untuk ureueng nyang sakét. Gobnyan han jeuet geudong, meunyoe geudong rupah geuh. Kan geutanyoe kadang ureueng-ureueng tiga, awak ék main bola ék, geudong seumayang ka ék, oh, nyan hana ruwet nyan. Nyan hana ruwet nyan. Nyoe nyang meunyoe duek ateueh kurusi karena gobnyan sakét, maka kalau tak sanggup berdiri, maka duduklah. Kiban cara duduk? Duduk nyang gét lagèe duek nyang geuyue duek lam kitab. Hana geuyue duek ateueh kurusi. Tapi, meunyoe geuduek jam keudeh payah, maka geuduek ateueh kurusi. Nyan juga tanpa masalah, hana masalah. Sah seumayang. Selama itu dikerjakan beutôi ka trok bak tingkat payah duek ateueh kurusi. Gobnyan geudong jeuet, watèe geurukuk han jeuet geulangsong, baru jeuet geurukuk watèe geuduek ateueh kurusi. Artinya rukuk lagèe nyoe ngon cara geuduek. Meunyoe geusujud jeuet, nyan meunyoe teukeudi jeuet geusujud tapi han jeuet geudong, gobnyan geupeubuet ladôm-ladôm. Watèe peureulèe duek ateueh kurusi, geuduek. Watèe jeuet geusujud, nyan han jeuet sujud ateueh kurusi. Meunyoe mampu bersujud, mampu gobnyan geulakukan sujud, tapi teutap geuduek ateueh kurusi, maka seumbahyang gobnyan han sah. Pakon han sah? Disebabkan gobnyan melakukan ibadat tanpa sesuai aturan dan syarat. Nah. Tapi, wallahu a'lam. Jadi sumbangan yang terkumpul malam nyoe untuk anak yatim piatu lagèe geupeugah bunoe dan fakir miskin, terkumpul bandum 2.650.000 rupiah. Sedekah yang terkumpul nyoe pat 2.650.000 rupiah. Semoga berkah neubri di Allah di dunia wal akhirah, neubri gantoe laén di Allah yang lebih berkah, lebih sempurna, lebih mudah untuk membela agama. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ila arwahi abaina ummahatina wa ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Wa rahmatullahi wa billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin.